hea köögisõber, täna ma tahan teha odrakruubi pannirooga. Selleks ma valmistan ette kanapuljongid. Siin on 350 ml, üks klaasi täis odrakruupi, mis on 4-5 tundi mul leotatud vees, sibula, natukene soolaseeni, need on mul leotatud. Ja nüüd nõrguvad ja umbes 300 grammi hakkliha on kergelt kuumutatud. Nüüd ma panen odrakruubid siia potti ja kallan peale kanapuljongi ja keedan selle, hautan selle pudru kruubid pehmeks. Pannil ma praen väikses rasvas sibula, siis seened üleline niiskus välja, lisan hakkliha ja pärast, kui on kruubid pehmed, segan kokku ühiseks. Kallan kõigepealt potti kuljongi. Ja lisan siia kruubid. Ja vaatame, palju siin on. Kas on kruubid vahetud? Jah. Kruubid on ilusti kaetud. Kuljongis on pandud juba sool. Ma ei pea seda maitsestama midagi. Ja siin jääb kunagi pott kinni panna. Pann on tulel. Paneme rasva natukene alla. Lisakin sibula. Hakkab juba rast temperatuuri võtma. Nii kohaks võtan seened hakki väiksemaks. Sibulad natukene glasuuriseks natukene ja siin ma panen seened peale, siis lõpeb see raadimine ära, siis hakkab sibulad natukene hauduma. Ja siis aurustub üleliitne niiskus siit seente seest. Nii, siin paistab, et juba seened on ka juba saanud kuumuse. Ma panen hakkliha peale, seda on ka vaja natuke üle praadida. Kuna ta on ennem juba eelmisel päeval on ta hakkliha masinast läbi aletud,
liha ja et ta natukene säilistaks kergelt panni peal kuumutatud. Anname selle tükse elu sisse. Ja siis kui need haugid on multikeetjas ära haugunud pehmeks, siis ma võtan need kruubid ja kallan siia kruubid, sõmerad kruubid võdru, kallan see peale, segan segamini. Ja siis kui vajan, siis maitsitan veel. Aga ma arvan, et soola ei pea panema. Eks siis maitse rohelist peale ja ongi õhtus perele toit olema. Nii, nüüd on praadimine on meil juba paras ja kui soe. Nüüd ma panen peale need kruubid, mis olid potis keesid. Ja segan segamini. Siit jätkub tervele perele. Jääb isegi külalisele. Kruubi hakkliha seene paniroog on nüüd tarvikul ja tisu.